Haa^le^lu^yaa. Haa^le^lu^yaa. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo hiuv meih nyei en. Ih hnoi yie mbuo laengz zingh Ziouv meih, weic zuqc meih nyei Dorn se Ziouv Yesu Giduc. Yietc dauh meih heuc daaih naaiv baamh gen. Meih daic yiem ziepc nzaangc jaax zuoqc yie mbuo nyei baamh mienh nyei zuiz. Yie mbuo hiuv meih nyei en. Yie mbuo dauh dauh baamh mienh nyei zuiz duqv nzaaux nzengc weic Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv. Yie mbuo mv dingh liouh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic mv diuh jauv. Yie mbuo hiuv meih nyei en. Ih hnoi yie mbuo maaih ziangh hoc daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien, hnangv yietc dauh hnangv dorn, weic zuqc yie mbuo sienx yiem meih nyei mbiaauc maengx, yie mbuo nyanc duqv Ziouv nyei ân điển. Yie mbuo nyanc duqv borng yiem Ziouv. Ih hnoi tov meih jux meih nyei borng daaih caux yie mbuo. Ziouv, yie tov Ziouv meih bun yietc dauh mienh muoz-doic yiem naaiv. Tov jux meih nyei borng daaih borng ninh mbuo, borng ninh mbuo nyei biauv nyuoz, bun ninh mbuo nyei sức khỏe, bun ninh mbuo nyei quan hệ, bun zorc longx jauv. Tov borng ninh mbuo, Ziouv aac. Yie dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, yie mbuo kungx tov Ziouv. Ih hnoi yie mbuo se muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv bày tỏ bun yie mbuo. Ziouv aac, tov meih nyei waac ih hnoi bun yie mbuo mienh muoz-doic dauh dauh duqv muangx Ziouv nyei waac. Mv norm ziouc yie mbuo se hoqc Ziouv nyei waac, bun yie mbuo duqv tăng trưởng yiem yie mbuo sienx fim, bun yie mbuo hnoi-hnoi trở nên hnangv Ziouv Yesu, yie mbuo hiuv meih nyei en. Ziouv aac, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Mbuo yietc zungv lomh nzoih gorngv, Aamen. Haa^le^lu^yaa. Vinh hiển thuộc về Ziouv Tin-Hungh orqc. Nor, norm ziouc mbuo lomh nzoih laanh naaic laanh orqc, mbuo laanh naaic laanh orqc. Mbuo naaic gaax ga'hlen mienh mbuo haih duqv njien-youh, mbuo daaih taux Ziouv, buoqc zaangc Ziouv maiv? Laengz zingh Ziouv orqc. Naaiv mục sư fin-saeng ziouc caux yietc zungv lãnh đạo orqc, bun yie maaih cơ hội zunh doz Ziouv nyei waac yiem naaiv orqc. Aamen. Maaih ziex joux Ging-Sou gorngv khi mbuo daaih taux Ziouv nyei biauv, mbuo hnangv nor, mbuo oix zuqc muangx orqc, gorngv zoqc orqc, gorngv donc. Mbuo oix muangx siepv orqc. Weic khi mbuo daaih taux yietc tuần chủ nhật aqv, naaiv thực sự là rất là longx bun mbuo duqv tăng trưởng yiem Ziouv Yesu. Naaiv se yietc diuh jauv Ziouv Ging-Sou heuc mbuo. Ging-Sou heuc mbuo hlo faaux orqc. Oix zuqc trở nên trưởng thành orqc, yiem Ziouv orqc. Aamen. Và meih mbuo hiuv nyei fai? Ging-Sou zorqv yietc norm tiêu chí rất là rõ ràng bun mbuo orqc. Kuinx laaic mbuo hiuv mbuo se yietc dauh Cơ Đốc nhân trưởng thành fai yietc dauh Cơ Đốc nhân trở nên yiem mbuo nyei orv sin orqc. Chẳng hạn se gorngv mbuo doqc yiem Da'yietv Ko^lin^to orqc, yiem da'nyeic zaang, Ziouv nyei waac gorngv mbuox mbuo, hỡi mienh muoz-doic, se gorngv meih mbuo gu'nyuoz mbu'ndongx aengx maaih haaix nyungc qiex jiez, haaix nyungc hnamv nyei jauv, haaix nyungc mv benx, meih mbuo mienh muoz-doic trở nên yiem orv sin fai? Aamen. Đôi khi mbuo buatc mbuo dorh yietc dauh mienh khổng lồ yiem sienx fim nyei jauv orqc, mbuo nghĩ gorngv, ôi, mbuo hiuv rất camv faaux Ziouv nyei orqc. Nhưng Ging-Sou gorngv rất rõ ràng. Naaiv nor, se gorngv yiem gu'nyuoz mbuo nyei mbu'ndongx aengx maaih wuov deix nouz nyei jauv, maaih nzaeng nyei jauv, naaiv se mbuo ziouc yiem mbuo ziouc vẫn biangh nqaaix orqc. Diuh jauv có nghĩa là mbuo hnangv, mbuo oix zuqc hương faaux Ziouv Tin-Hungh orqc, bun mbuo trở nên Cơ Đốc nhân trưởng thành orqc. Aamen. Naaiv se yietc norm nhiệm vụ wuov deix fin-saeng nyei mục sư, wuov deix lãnh đạo orqc. Ê-phê-sô Ging-Sou gorngv njaaux mbuo rằng Ziouv Yesu ceix biaa norm ân tứ chức vụ bun mbuo orqc, bun Ninh mbuo có thể borng mbuo tăng trưởng. Mv zeiz cai trị yiem mbuo ga'ngaaic orqc. Mv zeiz bun mbuo duqv giải trí. Maaih deix mienh gorngv daaih taux, daaih taux jiu-baang gorngv, Ov, ih hnoi njaaux kuh muoz orqc. Ih hnoi fin-saeng bun mbuo haiz haaix nyungc orqc. Ih hnoi ninh gorngv haaix nyungc, gorngv yietc norm gouv bun mbuo njien-youh orqc. Mbuo dauh dauh đều duqv jatv njien-youh orqc. Trên thực tế naaiv nor, oix zuqc jangx, jiu-baang se mv zeiz yietc norm dorngx biểu diễn orqc. Hội thánh, jiu-baang se hnangv nor, haaix dauh njaaux sou fai fin-saeng orqc, se wuov deix mienh cần oix zuqc borng mbuo tăng trưởng, bun mbuo nyei sienx fim orqc. Yietc dauh fin-saeng mv zeiz duqv Ziouv heuc thay meih mbuo nyei nyungc-nyungc. Ngược lại, ninh duqv kêu gọi daaih mbuo zoux wuov nyungc cần zuqc zoux orqc. Hnangv naaic yiem jiu-baang, naaiv se yietc norm dorngx longx nhất bun mbuo, bun mbuo trở thành yietc dauh Cơ Đốc nhân trưởng thành orqc. Haleluya. Ging-Sou dường như là thúc đẩy mbuo orqc, kích mbuo. Nuqv gorngv cứ haaix zanc, zanc-zanc là biangh nqaaix orqc. Mbuo huin guiex ga'hlen mbuo gorngv, Nuqv doix biangh nqaaix orqc, hlo faaux, hlo faaux. Aamen. Aamen. Vinh hiển thuộc về Ziouv Tin-Hungh orqc. Ging-Sou bun mbuo hiuv, kích động mbuo oix zuqc zoux deix jauv. Haleluya. Và ih hnoi yie gorngv Ziouv nyei waac bun meih mbuo. Có lẽ tầm khoảng 4 hnyangx mingh wuov ndaangc hingv, yie buangh yietc dauh bạn orqc. Meih mbuo hiuv nyei fai? Đôi khi yiem nyei seix zaangc buangh zuqc haaix nyungc, ninh ka'lengc orqc. Yie maaih dauh nyei bạn, ninh yiem, ninh ziangh yiem wuov bung Nga bung orqc. Thực ra là ninh yiem Mỹ orqc. Wuov dauh bạn là ninh zoux nông thôn orqc, ninh zoux nông nghiệp orqc. Nhưng đồng thời ninh nor, ninh koi yietc norm hội thánh faix faix yiem nông thôn. Maaih dauh dorn rất là quái. Ninh nyei die mingh taux Nga là từ đầu năm 90, những năm 90 orqc. Và khi lu mingh taux Nga, lu mv zeiz mingh taux Moskva fai lu mingh taux norm dorngx thành phố hlo orqc. Ninh mbuo mingh taux Siberia orqc. Lu mingh taux norm laangz là rất là faix và rất là xa xôi yiem wuov go nyei orqc. Meih mbuo hiuv yiem là, yiem Nga là thường thường dân là lu đặc biệt mienh jangc đặc biệt zoux nyungc yiem nông thôn. Meih mbuo hiuv nyei fai? Tóm lại ih hnoi zoux gong muonz zanc zoux nyungc. Thực sự là yiem Nga là đều hnangv laaic orqc. Weic zuqc lu nyei đời sống là yiem nông thôn Nga là ninh rất là ka'lengc yiem thành phố orqc. Và nyei bạn nyei die maa là bieqc norm nông thôn koi jiu-baang yiem laaic, rất là faix yiem laaic. Và ninh mbuo nyei mục vụ là càng lúc càng tăng trưởng, ninh mbuo koi duqv camv norm hội thánh yiem norm deic-bung go go naaic orqc. Yiem wuov norm ziangh hoc lu maaih dauh gu'nguaaz, mbuox là heuc Justus, Justus. Và sau đó lu mbuo yiem Nga, ninh nyei die maa mbuo liuz bắt đầu nzuonx Mỹ orqc. Justus ninh bắt đầu hlo faaux, liuz trở thành yietc laanh mienh yiem nước Nga chính hiệu orqc. Ninh nyei die yiem Mỹ mv baac ninh oix, đơn giản là ninh rất là oix yiem Nga orqc. Ninh rất là oix yiem norm deic-bung laic. Có thể gorngv ninh rất là hâm mộ yietc laanh mienh, hnyouv rất là hnamv oix norm Nga là ninh mbuo camv mienh mv gaengh duqv njoux. Yie mbuo mời ninh daaih tham dự yie mbuo nyei hội nghị. Và khi yie muangx ninh trình bày, yie haiz ninh muangx nor, thực sự nor yie haiz yietc norm Weic zuqc yie mangc buatc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv, ninh tập trung mv zeiz kungx yiem thành phố hlo hnangv orqc. Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv aengx tập trung bieqc yiem mbuo gemh longx nyei dorngx orqc. Deix jauv thật là đúng khi mbuo doqc yiem Matv^taai Sou da'juov zaang, yiem laaic gu'nyuoz, Fiev gorngv Ziouv Yesu mingh norm-norm dorngx orqc, haaix norm dorngx faix orqc, bieqc yiem norm laangz orqc. Tin Lành Baulo rao giảng laaix mbuo hiuv hnangv nor, yiem norm thành phố hlo nyei dorngx orqc. Baulo laaix ninh njaaux yiem thành phố hlo orqc. Nhưng mbuo hiuv, mv zeiz kungx lựa chọn fai chọn Baulo nyei, Baulo zoux haaix nyungc aqv. Mbuo aengx mangc Ziouv Yesu zoux haaix nyungc orqc. Và Ziouv Yesu njaaux yiem camv norm dorngx, haaix norm dorngx faix dorngx orqc. Ninh njaaux bun wuov deix mienh yiem gu'nyuoz nông thôn nyei buonc orqc. Wuov norm ziangh hoc dường như là nyei thế giới quan bắt đầu thay đổi orqc. Nhưng maaih joux nungh, dauh youz gorngv bun yie thay đổi nyei thế giới quan bieqc mangc bieqc Cơ Đốc giáo orqc, rất camv. Dauh dorn ninh gorngv khi Ziouv Yesu njaaux, ninh njaaux haaix nyungc? Trọng tâm Ziouv nyei sứ điệp là haaix nyungc? Tất nhiên Ziouv Yesu zorc longx baengc mienh orqc. Ziouv Yesu uix jomc nyei mienh. Nhưng mà phần quan trọng orqc, mà Ziouv Yesu rao njaaux mbuo orqc, njaaux orqc, là se Ziouv Yesu njaaux Tin Lành Vương quốc Ziouv Tin-Hungh orqc. Meih mbuo haiz maiv? Tin-Hungh, Ziouv Yesu zunh doz Tin Lành Vương quốc Đức Chúa Trời orqc. Cho nên se gorngv mbuo mangc bieqc Ging-Sou, tov mbuo lomh nzoih koi yiem Matv^taai Sou, yiem da'feix zaang. Mbuo se doqc yiem 17 wuov yiemc taux 23 wuov yiemc orqc. Matv^taai Sou orqc, da'feix zaang, feix zaang, 17 wuov yiemc caux 23 wuov yiemc orqc. Haa^le^lu^yaa. Mbuo lomh nzoih doqc orqc. Mbuo koi duqv mangc jienv mingh orqc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc orqc. Yangh naaiv mingh, Yesu jiez gorn zunh doz. Ninh gorngv, Oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux fatv aqv. Mbuo mangc yiem 23 wuov yiemc orqc. Yesu mingh gormx Gaa^li^le Saengv, yiem ninh mbuo nyei wuic dorngh njaaux mienh, yaac zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx. Ninh yaac zorc longx zuangx mienh nyei nyungc-nyungc baengc. Aamen. Aamen orqc. Два раза Матфей упомянул, что Иисус проповедует: «Покайтесь, потому что приблизилось Царство Небесное». Hnangv naaic mbuo buatc yiem nduanc a'jang Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu naaiv nor, oix zuqc nyiemc zuiz orqc. Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv daaih taux fatv orqc. Yiem 23 ninh gorngv Ziouv Yesu khi ninh zunh doz Tin Lành fai Vương quốc Đức Chúa Trời orqc, fai Tin-Hungh nyei guoqv daaih taux orqc. Hỡi mienh muoz-doic, mv diuh jauv rất là quan trọng orqc. Đôi khi mbuo hnamv gorngv mbuo nyei sienx fim nor, mbuo tiếp nhận Ziouv liuz, kungx kết thúc là chỗ ăn năn, mbuo nyiemc zuiz Ziouv orqc. Mbuo gorngv, Ziouv Yesu, laengz zingh Ziouv, meih njoux yie. Yie nyiemc zuiz nyei zuiz mi'aqv. Mv laaix song mi'aqv orqc. Yie duqv buangv Ziouv nyei Singx Lingh orqc. Hnangv naaic liuz nyei orqc. Haaix nyungc yie ganh zoux, yie zoux liuz nyei orqc. Nhưng trên thực tế mv hnangv naaic orqc. Weic zuqc Ziouv Yesu mv zeiz kungx zunh nyiemc zuiz nyei jauv hnangv. Ninh aengx mingh zunh doz văn hóa orqc, Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv orqc. Ninh zunh doz Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv fai Tin-Hungh nyei guoqv orqc. Và mbuo hiuv yiem 23 wuov yiemc ninh fiev jienv gorngv, là se Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv. Tất nhiên là se ninh bao gồm liemh zorc longx nyei, maaih fuqv naaic, nyungc-nyungc se hnangv naaic. Nhưng là se yietc phần hnangv orqc, yiem Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv hnangv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei guoqv nor, aengx maaih bao gồm camv nyungc giá trị yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Hnangv naaic, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, khi mbuo daaih caux Ziouv Yesu, ninh mbuo nyiemc zuiz, ninh mbuo nyei zuiz. Meih hiuv nyei, nyiemc zuiz, nyiemc zuiz nyei jauv laaix, là có nghĩa là mbuo daaux nzuonx 180 độ orqc. Nhưng đồng thời, ninh mbuo tiếp tục gan jienv diuh jauv mingh orqc. Kungx maaih diuh nor, bun ninh zui luic orqc. Tức là gan jienv yietc norm hệ thống yiem naaiv lungh ndiev orqc. Gan jienv norm dòng chảy yiem naaiv lungh ndiev orqc. Hitv mbuo daaux mingh Ziouv Yesu wuov, bun norm lungh, bun baamh gen nyei jauv guon jienv mbuo orqc. Tất nhiên, deix mienh hnangv naaic mv zuqc njiec da'nyuoqc vẫn duqv njoux, nhưng ninh mbuo mv gaengh tiếp nhận Tin-Hungh nyei văn hóa orqc, yiem tin-dorngh orqc. Ninh mbuo mv gaengh tiếp nhận Ziouv Tin-Hungh nyei giá trị orqc. Đúng, ninh mbuo sienx laaix se Ziouv Yesu laaix se đấng zorc longx, ninh ceix fuqv, nhưng ninh mbuo mv gaengh tiếp nhận baeqc Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv orqc. Yie deix dangh yie se gorngv taux deix phần khác laaix, mbuo ngamv, mbuo hiuv yie gorngv nyei guoqv, Tin-Hungh nyei guoqv nyei fai? Mbuo thường hnangv rằng Tin-Hungh nyei giá trị laaix hnangv nor, laaix se duqv an yietc norm đạo, yiem yietc norm đạo đức orqc. Yie se cố gắng giải thích bun meih mbuo mv deix jauv orqc. Mbuo hnamv gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv laaix có nghĩa là mbuo se cư xử, mbuo zoux longx, zoux đúng orqc. Có nghĩa là mbuo trở nên yietc laanh mienh, trở thành yietc laanh mienh longx orqc. Chẳng hạn như là mv nouz naaic, mv hemx naaic, guangc in guangc diuv naaic, bun mbuo yietc dauh mienh trở thành yietc dauh mienh lịch sự naaic, trở thành yietc laanh mienh yiem gia đình naaic. Laengz zingh Ziouv weic diuh jauv. Khi mbuo daaih taux caux Ziouv Yesu, ninh zoux yietc norm gong yiem mbuo nyei seix zaangc. Maaih camv nyungc zuiz nyei jauv, ninh cuotv khỏi mbuo nyei sin. Meih mbuo hiuv nyei haaix nyungc nyei fai? Ziouv Tin-Hungh nyei giá trị, Tin-Hungh nyei guoqv nor, mv zeiz kungx yiem yietc norm khía cạnh hnangv naaic hnangv. Yie mbuo nyei gia đình yiem hnyangx yiem wuov Đức orqc. Khi yie mbuo mingh taux laaic, yie mbuo mingh taux haaix ndau, yiem buatc Đức nyei mienh là rất là lịch sự orqc, dauh dauh đều lịch sự. Chẳng hạn meih mingh taux yietc norm cơ quan fai trụ sở nor, ninh mbuo jatv rất là caux meih orqc. Ninh mbuo gorngv haaix nyungc cực kỳ longx orqc. Meih cuotv ga'nyiec jauv ninh mbuo laanh naaic laanh rất là njien-youh orqc. Có thể gorngv taux yietc norm đạo đức nor yiem Đức rất là ổn orqc. Nhưng meih mbuo hiuv haaix nyungc nyei fai? Ninh mbuo mv zeiz Cơ Đốc nhân orqc. Maaih camv mienh yiem deix mienh nor mv zeiz sienx Ziouv nyei mienh orqc. Đơn giản ninh mbuo yietc dauh lịch sự hnangv orqc. Yietc dauh mienh rất là longx. Fai ziouc hnangv naaic, khi mbuo buatc yiem norm lungh ndiev naaiv, maaih deix mienh yiem ga'nyiec, maaih deix mienh rất là longx orqc. Hitv yie có thể naaic meih mbuo yietc norm câu hỏi orqc. Weic zuqc mbuo nyei sienx fim ka'lengc haaix nyungc, ninh mbuo maaih, ninh mbuo longx nyei mienh yiem ga'nyiec nyei fai? Meih mbuo hiuv yie gorngv nyei waac nyei fai? Weic zuqc thậm chí maaih deix mienh thậm chí ninh mbuo mv sienx Ziouv orqc. Ninh mbuo maaih norm hành vi cư xử aengx gauh longx wuov deix mienh sienx Ziouv mienh orqc. Laaix se zien orqc. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei guoqv hẳn là mv zeiz kungx yiem norm tiêu chuẩn orqc. Zeiz orqc, đúng orqc. Ninh ziouc bao gồm norm tiêu chuẩn đạo đức, dongh mv zeiz là tất cả orqc. Maaih camv điểm mbuo ka'lengc mv norm thời gian orqc. Mv zeiz kungx trở nên đạo đức longx hnangv. Aamen. Mbuo lomh nzoih mangc. Có thể mbuo mv cần koi. Chắc chắn mbuo dauh dauh hiuv yiem Matv^taai Sou da'luoqc zaang orqc. Meih mbuo jangx Ziouv Yesu njaaux ninh nyei sai-gorx nyei fai? Ninh gorngv wuov deix hnangv naaiv. Ninh gorngv, da'yietv oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv orqc. Da'yietv orqc, và Ziouv Tin-Hungh nyei baengh fim orqc. Meih mbuo hiuv joux Ging-Sou nyei fai? Và nyungc-nyungc ziouc thêm bun meih mbuo orqc. Oix zuqc muangx Ziouv Yesu njaaux mbuo laaix, longc Tin-Hungh nyei guoqv orqc, zorqv daaih zoux da'yietv orqc. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei guoqv laaix haaix nyungc? Fai mbuo muangx haaix nyungc có vẻ như mv hiuv mv heuc oc. Trên thực tế mv zeiz hnangv naaic. Ziouv Yesu ninh mô tả bun mbuo hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv. Ninh mô tả bun mbuo ninh nyei tiêu chuẩn yiem Ziouv Tin-Hungh. Laaix se yietc diuh có thể mbuo mangc buatc yiem Ging-Sou oc. Và yie kể sơ guiex dongh wuov dauh mienh yie ngam a'jang gorngv naaic. Maaih nzunc ninh gorngv mbuox yie hnangv naaiv. Ninh gorngv, meih hiuv nyei fai? Oix zuqc hoqc mangc oc. Ok. Oix zuqc hoqc mangc bieqc nor lungh ndiev. Là se maaih nyei nyungc. Nor mbuo mangc hnangv, mbuo mangc ngược pháo. Mbuo hiuv, mbuo doqc yiem Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang. Kang Ging-Sou naaic ninh gorngv mbuo mv hnamv haaix nyungc yiem naaiv lungh ndiev oc. Weic zuqc nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev là se mbuo nyei orv sin nyei buonc oc, geux mbuo zoux ceng-hlo yiem naaiv lungh baamh gen. Mbuo zuqc hoqc tuoqc joux Ging-Sou oc. Sau đó mbuo hnangv nor, Yo^han gorngv haaix dauh hnamv nor lungh ndiev, là se wuov dauh mienh mv gaengh heuc Tin-Hungh nyei guoqv oc. Weic zuqc hnangv naaic, se gorngv mbuo oix duqv buatc haaix nyungc Ziouv oix bun mbuo buatc nor, mbuo oix zuqc mangc mbuo yiem nor lungh ndiev baamh mienh oix haaix nyungc, hnamv haaix nyungc. Haaix diuh jauv Ziouv mv oix yiem nor lungh ndiev. Thực chất là haaix diuh jauv Ziouv mv oix là se mbuo baamh mienh rất oix, baamh mienh rất hnamv oc. Trước tiên mv nor lungh ndiev, mv nor lungh ndiev hnamv là se mv nor lungh ndiev oix haaix nyungc, thành công tạm thời oc. Maaih nyaanh zinh oc. Mbuo hiuv, mbuo haiz từ bao giờ nhé? Ôi, mv dauh gorx, dauh mienh thực là thành công oc. Tất nhiên, yie mv coi thường từ thành công oc. Weic zuqc từ thành công là ninh mv maaih haaix nyungc dorngc oc. Và laengz zingh Ziouv, maaih camv mienh longx thành công, laengz zingh Ziouv weic diuh jauv. Tuy nhiên, mbuo mv zoux duqv bun nor tiêu chuẩn, nor tiêu chuẩn thành công là hlang nhất yiem nor dorngx fai mbuo tập trung bieqc nor sự thành công oc. Meih mv zeiz kungx định hướng tập trung bieqc nor sự thành công hnangv. Weic zuqc yiem Tin-Hungh nyei guoqv thì thành công là mv zeiz yiem nor dorngx. Mv zeiz, thực ra Ziouv Yesu mangc theo yietc diuh cách ka'lengc oc. Haaix diuh yiem naaiv thế gian mbuo mangc zien, buatc doix zien nor, đối với Ziouv Tin-Hungh diuh jauv laaic là naaiv nor, mbuo thành công nor Tin-Hungh mangc buatc là se thất bại oc. Đôi khi mbuo buatc gorngv doix thất bại nor, đối với Ziouv Tin-Hungh là se hingh jiex oc. Mbuo lomh nzoih mangc oc, Ziouv Yesu nyei thành công oc. Ziouv Yesu Giduc là trong chức vụ yangh zaux là mv dapc hơi là ninh rất là nổi tiếng oc. Maaih thời Ziouv Yesu rất là duqv mienh hnamv, camv mienh gan ninh oc. Theo quan điểm yiem nor thế gian oc, có thể gorngv Ziouv Yesu là ninh maaih yietc norm chức vụ thành công nhất oc. Nhưng haaix diuh jauv cuotv sau norm ziangh hoc, sau đó dường như ninh zuqc mienh mangc mv diev oc, zuqc mienh ding yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu nyei sai-gorx ziouc biaux mingh bingx liuz oc, kungx maaih Ziouv Yesu nyei maa yiem ga'ndiev ziepc nzaangc jaax, geux Yo^han hnangv oc. Hnangv yietc norm thất bại nor, mv zeiz hingh jiex. Ei mbuo baamh mienh mangc lorqc, mv zeiz chiến thắng, đối với Ziouv Tin-Hungh là se yietc norm hingh jiex oc. Ih zanc mbuo mangc naaiv oc. Yietc norm nguyên tắc hlo nhất yiem văn hóa vương quốc Ziouv Tin-Hungh nyei, Ziouv Tin-Hungh nyei oc, là se Ziouv Tin-Hungh mv bao giờ mangc bieqc haaix nyungc có thể mangc buatc. Ninh mangc bieqc haaix nyungc mv buatc, haaix nyungc mv buatc, mangc yiem vô hình oc. Ninh mv mangc bieqc ga'nyiec. Ninh mangc bieqc haaix nyungc mv buatc, haaix nyungc mv buatc nyei jauv oc. Haa^le^lu^yaa. Mbuo lomh nzoih koi yiem Lomaa Sou da'feix zaang oc. Lomaa Sou da'feix zaang oc. Có lẽ mbuo dauh dauh jangx joux Ging-Sou oc. Lomaa Sou da'feix zaang. Mbuo mangc yiem 17 wuov yiemc oc. Tov zuiz oc. 14 zaang oc. 14 zaang. 17 wuov yiemc. Царство Божье — это не пища, не питьё, но праведность, мир и радость во Святом Духе. Naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hiuv, weic zuqc mienh nyanc nyei hopv nyei maiv zeiz bun cing Tin-Hungh zoux Ziouv, gunv ninh mbuo Singx Lingh bun mienh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv duqv baengh orn. Aamen. Yiem mbuo nyei văn hóa hiện đại naaiv, văn hóa yiem mạng xã hội, Facebook fai Instagram fai, mô tả bun mbuo hiuv jiex dauh mienh jangc, mienh sieqv thành công oc. Chắc là mbuo mangc buatc deix jauv yiem mạng xã hội oc. Yie dungx taux wuov norm dorngx, maaih deix mienh sieqv khoe ninh mbuo nyei sin oc. Và dauh dauh đều oix hnangv deix mienh. Maaih deix mienh gorngv, ô, mv dauh gorx duqv nyanc haaix nyungc naaic. Ô, đồ đạc trang phục laaix zuqv haaix nyungc hàng hiệu oc. Và mv norm thời gian naaiv tập trung bieqc mangc haaix nyungc, mangc haaix nyungc mangc buatc nyei jauv oc. Haaix nyungc có thể thành công yiem ih hnoi oc. Nhưng Ging-Sou bun mbuo hiuv rằng Ziouv Tin-Hungh nyei vương quốc là hnangv Tin-Hungh nyei guoqv là mv zeiz kungx nyanc, mv zeiz kungx hopv, mv zeiz yiem yietc norm thành công ga'nyiec oc. Nhưng trước tiên là se Tin-Hungh nyei công chính oc, là se công chính oc, là se baengh orn yiem Ziouv Tin-Hungh, là se njien-youh yiem Singx Lingh. Haa^le^lu^yaa. Và nếu như se gorngv meih nyanc duqv deix jauv, deix jauv có nghĩa là đụng caux Ziouv Tin-Hungh, meih se yietc dauh thành công nhất. Aamen. Có thể meih nghĩ gorngv, ô, yie mv gaengh duqv nyanc mv morn, yie mv gaengh duqv nghỉ, mingh taux norm dorngx, yie mv gaengh maaih mv nyungc, yie mv gaengh maaih wuov nyungc, oix zuqc muangx naaic haiz mienh muoz-doic. Thực ra deix jauv laaix mv zeiz quá quan trọng. Thực ra deix jauv laaix mv gaengh gorngv duqv cuotv haaix nyungc oc. Weic zuqc Tin-Hungh nyei guoqv yiem là mbuo oix zuqc baengh orn oc, duqv baengh orn, duqv njien-youh yiem Singx Lingh oc. Haa^le^lu^yaa. Кто из вас любит, кто из вас знает главу Героев веры? Кто из вас помнит? Haaix dauh meih mbuo jangx taux anh hùng đức tin wuov kang Ging-Sou nyei fai? Yiem Hipv^lu Sou 11 zaang oc. Haaix dauh dungx doqc, haaix dauh sung buoz oc. Khi meih mbuo doqc m'zing laaix, mbuo duqv Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv oc. Gorngv taux Apc^laa^ham, gorngv taux I^sakc oc. Doqc taux Ndaawitv naaic, doqc taux camv dauh anh hùng sienx fim oc. Laaix se wuov deix mienh dungx maaih Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv oc, dungx duqv fuqv camv oc. Khi mbuo doqc phần cuối yiem, phần cuối chương 11 yiem Hipv^lu Sou naaic, maaih ziex joux. Joux gorngv, maaih deix ka'lengc, maaih deix mienh ka'lengc, laaix zuqc daaih, zuqc jomc kouv, lang thang mv maaih dorngx yiem oc. Thậm chí gorngv, norm lungh ndiev mv xứng đáng bun ninh mbuo yiem oc. Cho nên ninh mbuo zuqc mingh naaiv mingh wuov. Ninh mbuo mv nyanc duqv haaix nyungc mbuo duqv laengz oc. Mv gaengh duqv oc, Ziouv nyei laengz oc. Nhưng ninh mbuo duqv bieqc danh sách anh hùng đức tin oc. Yiem naaiv ndau, yiem ndau ninh mbuo mv nyanc duqv haaix nyungc. Nhưng đối với Ziouv Tin-Hungh, laaix se yietc dauh anh hùng zien oc. Meih buatc nyei fai? Ziouv Tin-Hungh, giá trị Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv là ka'lengc. Mbuo yiem naaiv baamh gen nyei orqc, rất là ka'lengc. Haaix nyungc giá trị yiem naaiv lungh ndiev, naaiv seix zaangc áp đặt yiem bun mbuo orqc. Da'nyeic hnoi, laaix se meih mbuo hiuv aengx jangx, Ziouv Yesu nyei sai-gorx thường mingh taux Ziouv Yesu wuov. Và maaih nzunc liuz gorngv Ziouv Yesu oix zuqc nuqv mbuox yie mbuo Tin-Hungh nyei guoqv, bun yie mbuo buatc diqv gaaih dorn njiec duqv Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv. Nhưng Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv khi njaaux Ziouv Yesu luôn luôn gorngv waac-beiv bun ninh mbuo muangx orqc. Và chắc chắn mbuo dauh dauh hiuv yietc norm waac-beiv Ziouv Yesu gorngv gux liuz mbuo orqc. Meih mbuo aengx jangx laaix jaaix nyim nyei fai? Mingh haaix laaix jaaix nyim fai? Wuov norm gouv. Thường thường là yiem mbuo jiu-baang nor mbuo haiz gorngv taux waac-beiv nor, dauh dauh gorngv, Ov, yie haiz muangx haiz camv haic orqc. Koi naaiv yie mbuo naaiv doqc khoảng buo baeqv nzunc nyei orqc. Weic zuqc naaiv yietc đoạn mbuo dauh dauh Cơ Đốc nhân dauh dauh hiuv orqc. Bun meih mbuo nyei tâm trạng mv suy sụp nor, yie mv baac meih mbuo koi, se gorngv nếu meih mbuo jangx, nếu se gorngv meih mbuo jangx, khi Ziouv Yesu gorngv mv norm waac-beiv nor, ninh gorngv mbuox sai-gorx mbuo, ninh gorngv, Meih mbuo duqv Ziouv ceix bun mi'aqv. Ziouv nyei mouc nyuoqc Tin-Hungh nyei guoqv. Maaih nyungc siang aqv. Ziouv gec mv norm waac-beiv mbuox, mv maaih nyungc siang orqc. Ziouv Yesu gorngv norm waac-beiv dauh dauh hiuv orqc. Norm chi tiết là gorngv taux laaix jaaix nyim, gorngv taux nyim nyei jauv orqc. Ninh gorngv laaix, se gorngv meih mbuo hiuv duqv mv norm waac-beiv nor, meih mbuo ziouc hiuv duqv nyungc-nyungc. Weic zuqc yietc norm nguyên tắc quan trọng nor, Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv nor, laaix se từ faix nyei jauv bun ninh hlo faaux orqc, bun ninh hlo orqc. Aa^le^lu^yaa. Meih mbuo muangx nyei fai? Weic zuqc mbuo ih zanc duqv uix yiem yietc norm văn hóa rất là coi trọng haaix nyungc? Quy mô orqc. Quy mô orqc. Đôi khi mangc yiem Facebook zanc orqc, camv mienh, yietc buổi nhóm Cơ Đốc rất là đông. Diuh jauv tất nhiên là longx. Yie camv nzunc gorngv weic diuh jauv. Khi ninh mbuo king njiec yiem Singx Lingh, khi yietc norm ceng Ziouv hlo, buangv yietc norm phòng vô cùng hlo orqc. Gorngv chung là tư duy rất là quy mô hlo orqc. Và laengz zingh Ziouv weic diuh jauv. Laengz zingh Ziouv. Nhưng đối với Chúa Giêsu, đối với Ziouv Tin-Hungh, đối với Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv, nor hlo laaix mv zeiz gauh hlang, hlang hơn wuov nor faix. Se gorngv mbuo an deix i norm clip laaix, so norm clip geu yietc nhóm tế bào orqc. Buổi nhóm hlo geu buổi nhóm tế bào faix orqc. Meih mbuo đoán duqv haaix nor aengx gauh maaih lượt like maiv? Aamen. Mbuo chụp, mbuo chụp nor nhóm tế bào mv maaih nhạc cụ ceng Ziouv, mv maaih mienh like. Nhưng đối với Ziouv Tin-Hungh, haaix nyungc faix mv có nghĩa là gauh mv benx hlo orqc. Mv có nghĩa là ninh gauh waaic hlo wuov deix orqc. Và mbuo lomh nzoih koi yiem Lugaa Sou 13 zaang orqc, 32 wuov yiemc. Lugaa Sou 13 zaang orqc, 32 wuov yiemc. Haa^le^lu^yaa orqc. Tov zuiz orqc. Tov zuiz oc, 12 wuov zaang oc, 32 yiemc. 12 zaang oc, 32 wuov yiemc. Bun lomh nzoih koi mangc gaax, koi duqv mangc fai. Ибо Отец ваш благоволит вам дать царство. Meih mbuo maiv guanh zoqc nyei mienh aah! Maiv dungx gamh nziex oc. Meih mbuo nyei Zaangc Diex a'hneiv zorqv ninh nyei guoqv bun meih mbuo. Mienh mbuo doic mangc oc. Có thể haaix nor giá trị hlo laic, ndongc yietc nor giá trị faix oc. Tức là Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv. Ziouv Tin-Hungh mv mangc doix mbuo baamh mienh mangc. Ziouv Tin-Hungh mv đánh giá ei mbuo nyei cách thường đánh giá oc. Mangc bieqc Cơ Đốc giáo đảng wuov hingv khoảng 313 trước công nguyên oc. Yiem yietc norm giai đoạn là Cơ Đốc giáo là ninh phát triển yiem yietc norm biauv faix, yietc norm faix oc. Yiem suốt norm thời kỳ naaic mbuo mv mangc buatc yietc norm chiến dịch Cơ Đốc hùng vĩ fai hlo oc. Tất nhiên, có thể mbuo hiuv, nhưng nyungc-nyungc deix jauv naaic hlo faaux và bắt đầu từ haaix nor faix nyei jauv oc. Mbuo zuqc mv koi, mv cần koi mv kang Ging-Sou. Yiem Marko Sou da'feix zaang oc, Ziouv Yesu gorngv, Yie ví tin-dorngh hnangv nyim nor oc, duqv zuangx njiec ndaauh. Mv maaih haaix dauh hiuv, mv maaih haaix dauh mangc buatc norm nyim laic, và ninh hlo faaux hnangv haaix, nhưng sau đó ninh hlo faaux và trở thành hnangv nor yietc diuh ndiangx rất hlo. Tin-Hungh nyei guoqv nyei văn hóa laic, mv coi thường haaix nyungc faix, mv coi thường, tưởng như là mv đáng kể fai mv maaih ý nghĩa, mv jatv haaix nyungc mv gaengh hoàn hảo oc. Yiem haaix cách naaiv khoảng 5 hnyangx oc, khi yie mingh tàu njaaux, mingh taux norm thành phố njaaux zunh doz oc. Khi yie bieqc norm toa tàu naaic, yie buangh yietc dauh ông cô, cụ nyei siam rất là đáo oc. Meih mbuo haaix dauh mangc buatc quảng cáo Coca-Cola, kiểu wuov norm ngày lễ Giáng sinh? Yie laaic maaih dauh ông cụ già, siam đáo oc, nanv jienv norm Coca oc. Yie vô tình quảng cáo bun Coca oc. Dauh ông cụ naaic cực kỳ naaic, aav lauh doix dauh ông già Noel lorqc. Và yie chụp ảnh kiểu dauh ông duqv maiv, yie buatc maaih doix ông già Noel oc. Yie chụp ảnh kiểu dauh ông. Và yie mbuo bắt đầu gorngv waac. Và dauh ông naaic yie, naaic meih haaix dauh? Yie gorngv yie se mục sư. Dauh ông gorngv, yie nấu nhất wuov loại mục sư oc. Yie nấu nhất mục sư. Và cuối cùng, yie buộc phải chứng minh là mục sư jiex longx mv zeiz waaic oc. Và yie bắt đầu gorngv waac kiểu dauh ông. Meih hiuv haaix nyungc nyei fai? Dauh ông laaix se yietc dauh ông nghệ sĩ oc, nổi tiếng nhất. Yietc dauh ông nghệ sĩ nổi tiếng nhất yiem wuov norm thời đại oc. Dauh ông nyei dorn laaix se yietc dauh nghệ sĩ nổi tiếng nhất yiem hnyangx oc. Và meih hiuv nyei fai? Dauh ông gorngv yietc joux rất là ngạc nhiên hnangv naaiv. Dauh ông gorngv, mv bao giờ meih jatv haaix nyungc đơn sơ oc. Mv bao giờ jatv haaix nyungc đơn sơ, haaix joux waac đơn sơ oc. Aamen. Khi muangx dauh ông gorngv, ov, dauh ông laaix gauh Cơ Đốc mbuo oc. Yie mbuo gorngv waac gengh ninh rất là lauh. Dauh ông gorngv mbuox yie ninh nyei gouv, yiem ninh kể ninh nyei seix zaangc, yie naaic ninh, yie naaic ông, meih sienx Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Meih sienx bieqc Tin-Hungh nyei fai? Ninh gorngv, thế meih nghĩ hnangv nor? Buo wuov dauh mienh trải qua buo nzunc daic nyei, aengx sienx bieqc Ziouv Tin-Hungh nyei fai? Và cuối cùng yie cuotv khỏi dauh ông, wuov dauh ông gorngv mbuox yie, Meih se yietc dauh mục sư dauh dauh. Yie buangh dauh dauh mục sư longx oc, tức là dauh dauh mục sư yie buangh là longx nhất oc. Hỡi mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh mv bao giờ khinh thường haaix nyungc faix oc. Mangc ninh goiv zorngc nyungc-nyungc, nyungc-nyungc ninh bắt đầu từ faix nyei jauv. Haleluyaa. Cho nên mbuo nungh gamh nziex yietc norm khởi đầu faix oc. Và da'faam oc, se cuối cùng oc. Điểm cuối cùng. Đối với yie, mv diuh jauv naaiv ninh rất là sống động. Weic zuqc mbuo oix zuqc mangc buatc. Yie ziouc maaih nzunc rằng Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv là se mv zeiz haaix nyungc mbuo maaih. Weic zuqc đúng, zien là se Ziouv oix ceix fuqv bun mbuo. Và mbuo rõ ràng weic deix jauv rằng Ziouv Tin-Hungh ninh oix ceix bun mbuo duqv fuqv yiem nyaanh zinh nyei jauv. Ninh oix mbuo duqv thành công yiem naaiv baamh gen nor, laengz zingh Ziouv weic deix jauv. Nhưng mbuo oix zuqc jangx Tin-Hungh nyei guoqv nyei giá trị nor haaix nyungc, mv zeiz yiem haaix nyungc mbuo maaih. Là se yiem wuov norm dorngx mbuo sẵn sàng guangc haaix nyungc ngam maaih nyei fai? Meih hiểu nyei fai? Se mv koi mv đoạn Kinh-Sâu oc. Meih mbuo có thể ghi lại, nzuonx biauv kiểm tra. Lugaa Sou 18 zaang 18 wuov yiemc. Mv norm gouv gorngv buo nzunc yiem Ging-Sou oc. Meih hiuv mv norm gouv nyei fai? Là se khi maaih taux mienh taux Ziouv Yesu và gorngv, Yesu, yie oix zoux haaix nyungc để duqv ziangh maengc yietc liuz duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv? Ziouv Yesu gorngv mbuox dauh dorn, meih hiuv Tin-Hungh nyei lingc oc, nuqv nimc ga'naaiv, nuqv zoux chứng dối oc, oix zuqc hnamv meih nyei die maa. Dauh dorn gorngv, từ faix yie đã giữ deix nyungc-nyungc. Hnangv naaic, về khía cạnh đạo đức là dauh dorn là có thể gorngv hoàn hảo oc. Nyungc-nyungc đều rất longx, rất là ổn. Nyungc-nyungc đều rất longx. Nhưng dauh mienh đúng là đói khát hoàn hảo oc. Và hnangv naaic, Ziouv Yesu gorngv, se gorngv meih oix yietc dauh mienh hoàn hảo trọn vẹn nor, trọn vẹn oc. Meih có thể bieqc duqv Tin-Hungh nyei guoqv, nhưng để trọn vẹn oc, trọn vẹn mv zeiz kungx duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv hnangv, mà trọn vẹn là se hnangv nor, có nghĩa là hiuv hnangv naaiv. Haaix nyungc mbuo maaih yiem naaiv ndau, mbuo đều mang tính chất tạm thời hnangv oc. Tạm thời hnangv oc. Mv zeiz yietc liuz oc. Hnangv naaic, ninh gorngv mbuox dauh dorn, maaic nyungc-nyungc meih maaih nyei haaix naaiv nyaanh zinh, liuz dorh mingh bun mienh jomc mienh, liuz mingh gan yie oc. Và wuov norm ziangh hoc meih ziouc nyanc duqv haaix nyungc meih oix. Câu hỏi mv zeiz là, naaic là mv zeiz meih ngam maaih haaix nyungc. Câu hỏi yiem wuov norm dorngx, meih sẵn sàng guangc liuz nyungc-nyungc deix ga'naaiv nyei fai? Meih sẵn sàng guangc liuz deix jauv nyei fai? Ging-Sou fiev gorngv, dauh dorn guangc Ziouv Yesu mingh và nzauh oc. Weic zuqc dauh dorn maaih nyaanh zinh rất camv. Oix muangx naaiv, rất là maaih nyaanh, maaih rất camv, gauh camv jiex. Mv zeiz kungx ga'nyiec, là se gauh camv, là se yiem gu'nyuoz hnyouv oc. Ninh nzaeng jienv dauh dorn nyei hnyouv oc. Nyaanh zinh nyei jauv nzaeng jienv ninh nyei hnyouv. Ninh hnamv, ninh rất là hnamv diuh dongh Ziouv Tin-Hungh ceix bun ninh, và ninh hnamv diuh jauv là hơn cả ninh, ninh gan Ziouv Yesu. Aamen. Là se yietc diuh từng cuotv geux Apc^laa^ham, geux Apc^laa^ham geux I^sakc oc. Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun Apc^laa^ham maaih dauh dorn là se I^sakc. Nhưng I^sakc dường như bieqc Apc^laa^ham nyei hnyouv. Apc^laa^ham rất hnamv I^sakc. Wuov norm ziangh hoc Apc^laa^ham, Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham, meih oix zuqc faaux zorngh, dorh I^sakc mingh zorqv buov ziec bun yie. Và Ging-Sou fiev gorngv Apc^laa^ham muangx waac, muangx waac oc. Nor sự kêu gọi laic, Ziouv heuc ninh laic, ninh muangx waac, muangx Ziouv nyei waac heuc ninh laic, laengz zingh Ziouv. Ziouv mv bun Apc^laa^ham daix ninh dorn orqc. Weic zuqc buo hnoi, từ norm biauv mingh taux norm zorng nor, I^sakc laic cuotv khỏi Apc^laa^ham nyei hnyouv orqc. Yie se kết thúc yiem naaiv. Mbuo hiuv diuh jauv rất là quan trọng orqc. Mv cần gìn giữ haaix nyungc Ziouv Tin-Hungh ban bun mbuo yiem norm seix zaangc orqc. Và Ging-Sou gorngv mbuox mbuo diuh jauv. Ging-Sou gorngv, bieqc thời kỳ cuối cùng nor, oix zuqc mangc haaix nyungc mbuo ngam maaih, jiex doix mv maaih orqc. Aamen. Weic zuqc cốt lõi nhất yiem mbuo nyei seix zaangc laaix se Tin-Hungh nyei guoqv. Và mbuo dauh dauh jiu-baang mienh gorngv, mbuo lomh nzoih souv jiez sin orqc. Aa^le^lu^yaa. Yie ngam gorngv, chỉ ngam buo norm ví dụ faix hnangv orqc. Ziouv Tin-Hungh nyei giá trị, Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo mv zeiz kungx gan njiec norm văn hóa yiem naaiv baamh gen hnangv. Weic zuqc haaix nyungc mbuo duqv nemh moqc yiem naaiv seix zaangc nor, đối với Ziouv Tin-Hungh naaic mv maaih ý nghĩa orqc. Weic zuqc ninh mv mangc buatc haaix nyungc yiem ga'nyiec haaix nyungc buatc nyei ga'naaiv. Tin-Hungh nyei guoqv mv zeiz haaix nyungc nyanc fai hopv, mv zeiz tính chất yiem ga'nyiec. Tin-Hungh nyei guoqv laaix se sự công chính orqc, baengh orn orqc. Hnangv yiem Ko^lin^to da'nyeic 13 zaang. Ko^lin^to da'nyeic da'nyeic zaang, Baulo gorngv yietc laanh mienh guai, yiem naaic maaih waac gorngv, yie se mborqv baaic wuov dauh mienh guai yiem guai nyei jauv orqc. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh laaix se ninh mangc bieqc hnyouv orqc. Yietc diuh jauv nor Ziouv Tin-Hungh ninh mangc dongh haaix nyungc faix, haaix nyungc faix laaix jomc rất là giá trị caux ninh. Mv gamh nziex yietc norm khởi đầu faix orqc. Và cuối cùng, mbuo mv lungh gimh haaix nyungc yiem naaiv lungh ndiev orqc. Câu hỏi mv zeiz meih ngam maaih haaix nyungc. Mv zeiz meih, Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih haaix nyungc. Câu hỏi laaix se yiem meih sẵn sàng guangc deix jauv gan Ziouv Yesu, laaix se Tin Lành, Tin-Hungh nyei guoqv. Tin-dorngh Diex aac, yie mbuo hiuv haic meih nyei en, weic zuqc meih nyei waac. Laengz zingh Ziouv, Ziouv aac, weic zuqc meih nuqv bun yie mbuo hiuv yietc norm khía cạnh ka'lengc dongh Tin-Hungh nyei guoqv. Laengz zingh Ziouv weic zuqc meih nyei Tin Lành, Ziouv Tin-Hungh nyei guoqv, mv zeiz yietc diuh ngou hingh bun yie mbuo nyei m'zing mangc duqv buatc. Và yie mbuo oix duqv tự do, tự do khỏi yie mbuo nyei thành kiến orqc. Yie mbuo oix duqv tự do bun yie mbuo mv hnangv trở nên cố gắng zunc jienv naaiv lungh ndiev nyei, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, Ziouv aac. Yie mbuo oix tiếp nhận Ziouv nyei nguyên tắc yiem Tin-Hungh nyei guoqv daaih. Yie mbuo oix tiếp nhận yietc norm văn hóa Tin-Hungh nyei guoqv, meih nyei guoqv, haaix nyungc meih ngam gorngv yiem meih nyei waac. Yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv, Ziouv aac, meih nyei ân điển hlo haic orqc, yiem yie mbuo yietc laanh mienh, bun yie mbuo tăng trưởng sienx fim yiem Ziouv Yesu, bun yie mbuo maaih yietc norm giá trị Tin-Hungh nyei guoqv yiem Tin-Hungh. Yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Yie mbuo camv ziangh guanh yietc zungv jiu-baang gorngv Aamen orqc. Vinh hiển thuộc về Ziouv Tin-Hungh. Haa^le^lu^yaa, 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 haa^le^lu^yaa. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo mienh.